Hop, ya guys. Ini pentung nih, pertahanan Indonesia juga background merah, ya kan? Tak ada lawan guys. Ini bisa dilihat tuh background merah itu topinya, sarung tangan, tempat makannya ya. Nah, ini kenanya di baju yang nggak ada. Nah, nanti kita readykan bajunya ya. Duh, apa tuh bunyinya tuh? Gimana? Gimana suaranya? Suaranya gimana? Oh, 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 gitu katanya.